Hanyo hai lam sogo an channel o norok no hinkhe tini hinkhe ani vlog tamni tui norok ani thumbnail tai title o nugui no saimankha na mo cherai hinkhe tam rok sawui tongo ano muniri tongo khuyengui kherok phunigui tongo hinkhe chwng tak hinkhe hall o thangui tongo hinkhe himui no thanglaisinai satung asuk kwrwi wngui tongla tak wngkha hinkhe hingka bagui himui thangsinai hall o joto no rehearsal khainani bagui nohorlaijak hinkhe ba thangna nangsinai no belai hinkhe chwng thangui tongo phungni mai mui sayakho hinkhe himang no lengsuka tasadi chal jaiga da omo hinkhe ba chwng himui thangsigo hinkhe horjon colony ni simi chwng town hall o himui thango hinkhe ba chalkha amo bo himang no lengkha hinkhe bui hinkhe to sokoijak mamang no tai jotono sokoijak no hinmano sana thangkha chwng tei koi ekjon tongkha hinkhe chwng kwni hinkhe to tabuk thangui tongo ta hinkhe riska bo kwsalia hinkhe ba riska kwsaka hinkhe to dakjini sokoikamo chwng riska kwsaini bagui mane kisa late wngkha ta hinkhe norok bai share khai kisa thangkha ta hinkhe norok no bo sana nango hayada ba kisa misa tamo wngya hinkhe tini haidi no to onek no kosto bo mannai tobo tongthoknai amo to swbabik norok bo saimannai kosto bolte chwngni chini jinisi program hinkhe ba chwng bo kosto wngnai ni abo kisa misa hinkhe amo kok kwrwi hinkhe chini program sabo naipaikha kisa comment khai sadi norok bo phaima to phaikana je ani vlog nai tongnai rok baksa jodi phai tongkha to comment khai sadi hinkhe borok bo to motamuti phaimano nuhuka hinkhe actually chwng to nai maiyabla sabo phaikha sabo phaiya hinkhe kisa nuhungmani borok motamuti phaima to nukha hinkhe tai bwswk enjoy bo wngkhabla motamuti hinkhe amo wngkha to chwng tangphano si sokoiya maio himang no marangsuga onek kosto hoi tongo khebono tini abo jotono je event khainai rok hinkhe to saimano busi joto tension no abo busi joto problem nglai watui phai tongo ko chin kapalsi khala tangno wala changla kha hinkhe norok bai pore malai himgana phakjak hindu tino blog khai tongnai rok yak roi markhe hinkhe pore malai sinai tak sokoiso finally hall o phaikha hinkhe no machukha pura lengmani mairok chajakyaini bagui lengo horo bo chajakya hinkhe phungni bo chajakya hinkhe ba mai chajakya mangsi mairok kaham khe chajakya mangui tongkha o koi ekdin hinkhe tabuk hinkhe borok rehearsal khailai tongo cap fano borok kwrwi ta takba sindol siminta hinkhe horo hinkhe si borok rok bangmani hinkhe mo hinkhe official gan ena himmani borok rehearsal khailai tongo abo selai to tei khailaio ta jotono joto borok phaibiyakoni bagui partner kwrwi rok mo mwchalaio yarkhai selaijak markhe no hinkhe norok chini program bo hai nangjakha kisa comment khai sadi tei naithokjaka tei naithokya hinkhe amo chwng group kwtal kariwai yakanai first foundation khai tongo hinkhe norok ni support bai si chwng hamnani hamya norok support khaiya hinkhe chwngbo borok hamui manai ba hinkhe tei naithokjaka norok chini program abo simi no please khai kisa comment khai sadi chwng hinkhe thangsinai ma satung tungma mar kasai thangsinai riska hang tongo ma ang pun phanno gya wase video khai tongo chwng rehearsal khaipaika tak thangsinai guys pura mairok khuisuka mairok mia phoje maisa mani chwng tak hinkhe riska kwsaka sadongo himang lakha haino mairok chajakya soridul borok tongkha ba phaibro kaito himani phaikha norok nukha na riska makase sinai
Mendeng mal marah kah? Oh Rizka kesama bo, rang pas suka. Kabo rumah tangga se, tu kase, musuh kase, sang mereka padang ni. Rizka angkat galai lila bo. Inke so finally ani makeup paika inke room thangai rok to normo phunugui malia blog rok khai malia inke eko sini ani je ukulugo tongnai bobaino swng makeup khaijago swng duijon hinkhe bobai khaijago tei rok jotono duijon khe mane bagjak mamang hingke tini ni ani makeup hingke actually ang asuk mane chajakliya tamjani hai wngjakgui tongkha mane ang foundation bai ani face miliyana mwkhang miliyana hai ang khakhai o ta. Hingke sini program paikha tabuk hingke nogo thangnani bagui okhorka norokno belai khe nakarsano ang mane vlog hai phunugui maliani bagui hingke je video clip kisa romani amo boi video khaima rok se ang ruo hingke ang khe to kisa phano time maliani bagui vlog khaijakliya amoni bagui norokno nakarsano hingke tini hingke swng tak hingke to maisanani bagui thangui tonglaio. Tuma bwsani pore mwkhang rok kunpan khaijaya nagi sipara barang suka
Hingke miyani haidi no ang norokno kaham kaiye blog hai phunukmani bagwi onek no mane tamjani bwsaranglia actually camera hamyani bagui bo ang kisa pono mood phaiya video khainani hingka khe camera kaham hingkele ang bo chaitokharmo norokno kosto mosto khe pono video rok blog rok khainani hinui hingkhe mobile actually camera hamyani bagui ang taiyo bwkha phaiya wngsuka hingkhe norok bo nugui tongkha na ani camera rok hamya hingkhe lasio amoni bagui ta wngkha tabuk hingkhe chwng omo jaga ni bumung pogoi tongkha ang saimya hingkhe ah jagani chwng mai chawai ekanui thangui tongo teisa room o beg khaiui hingkhe norok nai tongdi chaya karui ani blog no kaisa nokno fashion show fungnai tabuk naidi Jeans Tripurani top 10 fashion show ni ma tamo phaiya sa kisam tin tike phunuk ta dakon phasiri urpim please one selfie sungmya musaporang simi bo abo mang thandai kangsi bong second bos me hingkhe tabuk hingkhe chwng room o sopaikha norok ligi mankhana hingkhe bom tei haikhe rok phunukmani norok mind rok tatui di bom o haino funny khainani bagui sisinok amtwui phunugui tongo muni kothok se bo mankhe no baksa je bono sinai to bo bwsuk muni kothok saimana sari kaham jotono hingkhe chwng cake ralainani bagui teisa phaijak ah jagao cake hingkhe already raipaikha ang cake rafuru o time o sokoiliani bagui norokno phunugui malia hingkhe norok ani blog rok bahai nangjakha hingkhe kisa share rok khai ready norok bai next vlog malai phinai bye bye.